Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta La fuerza y flexibilidad que exige el ballet han sido sus herramientas. A los 5 años encontró su pasión. Sin embargo, los prejuicios de la época hicieron que su carrera de bailarina estuviera llena de obstáculos. Luego de radicar en Estados Unidos y regresar a México, en 1985 coordinó el área de ballet en la Escuela Popular de Bellas Artes de la Universidad de Querétaro. Unos años después volvió a Morelia, donde en 1992 funda el Centro Pro Ballet de Michoacán, por el que han pasado decenas de niñas, niños y jóvenes, donde les ha contagiado su amor por la danza, ya que pese a las ampollas y las extenuantes sesiones de ensayo, el resultado es una sonrisa plena. En 2016 recibe la presea José Tocabén, que entrega el periódico La Voz de Michoacán. En el 2011 fue elegida como uno de los 20 valores morelianos en el marco de la celebración del 20 aniversario de Morelia Patrimonio Cultural de la Humanidad. Y en 2020 fue reconocida entre los maestros de oro de Festibaile Latino. Hoy, Leticia Altávalos Valenzuela cambia el escenario por La Fogata. Acompáñenos. Pues como ya lo escuchó, todo parecía decir que no, pero su pasión le alcanzó no solo para vivir en ese mundo que ella deseaba, sino para además ya lograr una trayectoria de más de 40 años como maestra de ballet. Muchísimas gracias a Leticia Dávalos Valenzuela por acompañarnos hoy en La Fogata. Maestra, bienvenida. Ay, muchas gracias por la invitación. Es un honor para mí estar aquí. Un privilegio para nosotros tenerla aquí, porque nos gusta encender esta fogata para platicar con gente muy interesante que sabemos que le ha aportado mucho a nuestro Michoacán. Y a mí me gustaría empezar preguntándole si para ser artista hay que ser obstinado. Hay que tener pasión. Y sí, muy obstinado, porque pues es muy difícil. Creo que todas las carreras. Tener éxito es difícil y es con mucho trabajo. Pero esta del arte, pues desde las familias, ¿verdad? Te vas a morir de hambre. Dedícate a algo en serio. Estudia algo que te deje dinero. Pero es más importante darle de comer al alma, creo. Claro, eso es muy importante, alimentar el espíritu, ¿no? ¿Verdad? Si no, uno se queda todo triste y apachurrado. Sí, claro. Su familia era muy tradicional, pero ¿tenían algo que ver con las artes? No, ni mi mamá ni mi papá. Nada. Mis bisabuelos, sí. Del lado de mi papá, un poeta. La bisabuela cantaba, era soprano. Hacían zarzuela en la Tierra Caliente allá hace 1000 años. Y pero pues no, realmente yo no conviví con ellos. Pero pues el bicho lo trae uno adentro. Ya venía esa ya venita artística. ya venía. ¿Cómo se involucra usted entonces con la danza? Le he escuchado una anécdota muy bonita, que lo vio a los 5 años en el cine, ¿no? Ay, sí, cuando estrenaron la película de Candilejas. Y no, pues yo me enamoré de la bailarina que salía ahí, que ya después que entendí la película, pues ella se estaba suicidando. Pero para mí era una hermosa bailarina. Charles Chaplin, bueno. Y la canción de Candilejas, bueno, me enamoró. Y de ahí yo quería ser como esa. De ahí ya no despegó. Sí, ya no me quería morir como ella con el gas, ¿verdad? Pero sí, el vestido, el baile, eso quería. Y poco a poco mi mamá me inscribió a mi hermana más chica y a mí en la Escuela Popular de Bellas Artes
que tenía un taller y nos llevó ahí nos inscribió y yo estuve como 2 años ahí en la escuela y debuté en el Teatro Campo como solista de un pequeño grupito. Yo creo que era más porque, pues como tenía tantas ganas, pues sobresalía. No era tan buena, pero sí tenía muchas ganas. Y ya después llegó aquí a Morelia una maestra que venía de Nueva York, la maestra Margaret Bisset, y ella le empezó a dar clase a las niñas de sociedad de ese tiempo. Hizo un grupo y entonces me pasaron allá con ella y nos daba clase de lo que era el Club Rebullones. Ujú. Y luego nos pasaron a otro saloncito que estaba como del lado de enfrente, por los arcos. Y también después tomaba yo clase en un salón que tenía mi amiga, bueno, Luisa María Martínez Samper, en la casa, donde ahora es un hotel. Ujú. Ella era mi compañera después en el colegio, pero allí nos daba también clase la señora Bisset, como muy particulares. Tenían un salón, tenían un piano y las niñas allí tomábamos clase. Después la maestra se pasó a lo que es el IMJUDE, ahora no sé cómo se llama, Ujú. porque le cambian de nombre, pero allá también nos prestaban un salón. Y hasta que cumplí como los 12 años, más o menos, 13, mi papá dijo, no, ya las niñas de esa edad ya no. Las niñas de sociedad de esa edad, eso es para el Bataclán. Y entonces mis sueños, pero empecé a ir con esa misma maestra al colegio Plancarte a clase de ballet. Y allí nos daba clase ella y salíamos en los festivales del colegio. Pero era muy chistoso porque los vestidos de ballet, pues las monjitas nos ponían el vestido así transparente de tul, pero abajo pellón, para que no se viera, porque se nos veían las piernas y quién sabe qué. Y allí ya para ese entonces entraron las niñas Medina, porque ya habían llegado, ya estaba yo más grande, ya tenía como 14 años por ahí. Y entonces ahí bailamos con esos vestidos gordos de pellón. Pero pues seguía yo bailando allí. Como fuera, pero el chiste Como era fuera, bailar. el chiste era bailar, iba yo a clase. Y después la maestra les empezó a dar clase a las hijas del gobernador. Ya estaba yo quinceañera, 16 años más o menos. Y a mí me llevaba para que mostrara los ejercicios Ok. en la casa del gobernador, que era Agustín Arriaga Rivera. En donde ahora es ahí como un centrito comercial, una farmacia, enfrente de los arcos. Sí, donde Ahí era, termina el acueducto. sí, pues no es donde termina. Donde está el Banco Banjército, Ajá, enfrente, ya. ahí había una casa grandota, que ahí vivió también el señor Francisco Medina. Ah, ok. Primero era de unos Fernández Ochoa, después se la vendió a Agustín Arriaga, y era cuando yo iba ahí, y después él ya cuando iba a terminar o terminó, se la vendió a don Paco Medina. Ahí vivieron ellos mucho tiempo, pero cuando vivía Agustín, pues allí iba yo a la clase con la maestra y a darles clase a las hijas del gobernador, sí.
O sea que desde ahí, entonces son mucho más de 40 años Sí, que no, empezó usted ya, a compartir estos ya. conocimientos. Tenemos que hacer una Claro. pequeñísima pausa, maestra, porque esta fogata se va muy rápido, se Ay, ya enciende y se sé. apaga muy rápido, pero queremos que nos siga platicando de estas etapas que ha tenido usted como profesional, primero con este acercamiento, ¿no? Sí, En ese la fue el principio. infancia y la juventud, pero tiene muchas anécdotas más que queremos que nos platique. Quédese usted también con nosotros, por favor, acompáñenos en esta fogata tan especial. Recuerde que puede seguirnos también en Sistema Michoacano de Radio y Televisión en Facebook. En YouTube puede encontrar ahí también estos programas si no lo comenzó a ver desde el principio o si se lo quiere repetir. Vamos a la pausa y volvemos. Gracias por continuar con nosotros en La Fogata, platicando con la maestra Leti Dávalos Valenzuela. Y maestra, ya nos decía usted, ¿no? En la familia hay ciertas expectativas que a veces no coinciden con los sueños. Ay, claro. Tuvo muchos limitantes ya en su juventud, digamos, ya en esta etapa de cambio, ¿no? De la transición de Sí, niña claro. Ajá, a claro. joven. Ya después, entre una cosa y otra, me dediqué a montar a caballo. Hice la primera escaramuza del estado de Michoacán. La formé yo y fui reina de los charros. Y después me casé. Dejé la danza, tuve que dejar el ballet, pero me dediqué a tener 3 hermosos hijos, 2 varones y una niña. Y pasó un tiempo, unos años, y regresé al ballet en un año aquí en Morelia, en Bellas Artes. Y de ahí, con mi marido, nos mudamos a la ciudad de Querétaro y ahí volví a tomarlo. Pero pues ya estaba yo muy grande como para ser bailarina profesional. Y Grande estamos hablando en los 20. ya tenía más, porque ya tenía los hijos más grandes. Y de todas maneras, ya a los 20 Ya es no. grande para el ballet. Sí, pero seguí bailando en el grupo representativo de la Universidad de Querétaro y empecé a aprender a ser maestra de ballet. Tomé la técnica empezando por Cecchetti, después la técnica cubana y la técnica inglesa. Y más tarde un poco de Balanchine. Y pues ya me gradué como profesional, maestra profesional de ballet en la técnica inglesa. Y fui delegada sindical de la Escuela de Bellas Artes en Querétaro. Ayudé mucho al gremio. Y después, pues ya el matrimonio no funcionó muy bien. Y seguí allá por un tiempo, empecé a dar clase en la universidad, en la Escuela de Bellas Artes en Querétaro, y después me vine acá a la ciudad de Morelia, trabajé un poco en lo que era el Instituto Michoacano de Cultura, y ya fue que formé el Centro Pro Ballet de Michoacán hace 33 años, y ahí empecé a hacer el ballet aquí, que bueno, había pues otras academias, pero yo tenía la idea de que salieran. Es muy difícil de una escuela no profesional, porque para ser una escuela profesional pues se necesita el apoyo del gobierno o tener muchos... Un gran presupuesto, sí, ¿no? sí. Para atraer también a la gente con habilidades, con posibilidades. No, y para solventar muchos maestros y que... Entonces, yo quería que fuera dentro del amateur lo más profesional posible. Y hacia allá me dirigí. Y afortunadamente he sacado algunos que ya son profesionales. Tengo ya bailarines. Tengo uno que es director de una compañía en Alemania, que es Fernando Luna. Y tengo otros que son bailarines profesionales y que bailan
aunque no en el ballet, sí ya profesionalmente, como Pablo Papacostas, que es el bailarín principal de Gloria Trevi, Ok. a Paulina Posadas, a Gio, que se fue a Canadá, y gracias a los diplomas que Certificados, llevaba ajá. de nosotros, le dieron la ciudadanía, bueno, Ok. o la residencia, y ya tiene una escuela y ya tiene tiempo trabajando en Montreal. Luis Alberto Mondragón Ocaranza, que estuvo en la Compañía Nacional de Danza. Rocío Lunardabay, que es de la universidad, es directora, creo, del área de danza. Pues son varios, por ahí han pasado, ahorita todos los que son, varios que son profesores en la universidad, Eli Solís, no se graduaron conmigo, pero Pasaron por ahí. pasaron, sí, en clase. Aprender Jorge ciertas técnicas, Cerecero, ¿no? sí. A veces lo vemos en las películas que hasta los jugadores de fútbol o los Sí, deportistas sí, sí. profesionales, parece broma a veces, pero es en serio que de las Les técnicas del sirve ballet. les sirve muchísimo porque mueven todo su cuerpo y tienen reflejos más Bueno. rápidos. Entonces, deberían. Pero como hay ese estigma, ¿no? Claro, De sobre todo para los sí, hombres, ¿no? sí, sí, sí. Y bueno, ahorita México tiene uno de los bailarines de ballet más importantes, Ay, sí, Isaac, sí, sí, Isaac Hernández. Eleazar Hernández. Él aquí bailó con nosotros. De chiquito venía a bailar en mi Cascanueces, bailaba con mis alumnas. Y unas de mis alumnas tomaron clase al mismo tiempo con Ok. él. Lo mismo Esteban, su hermano. O sea, Ok. sí. A Elisa Carrillo, por ejemplo, yo la conocí muy jovencita, desde que empezó ir al concurso nacional de ballet, entonces pues es mi amiguita. Era linda, hermosa, muy buena bailarina desde jovencita. Muchas Ella- generaciones, pero yo no digo que usted es maestra, pero los maestros de ballet tienen fama de ser muy estrictos, muy enojones. ¿Por qué será eso? No tenemos que ser enojones, pero sí estrictos, porque la disciplina tiene que ser muy seria. Sin disciplina, realmente ninguna carrera, ¿verdad? Pero esta en especial, porque tenemos que cuidar el cuerpo y el alma de los alumnos, este, para que no se lastimen, para que no se lesionen. Y si no aprenden a bailar, de que menos disciplina sí aprenden. Y eso hace mucha falta ahorita en, en el mundo. Usted se mantiene siempre actualizada en cuestión, pues, de las técnicas que usted maneja, de las certificaciones que usted hace Claro. como maestra, pero ¿cómo ha cambiado? Antes, por ejemplo, pues los niños, los jóvenes eran como mucho más obedientes, ¿no? Ay, Lo no, que- ahora es muy difícil, ¿eh? Pero desde los papás. Los papás les tienen miedo a los hijos. Entonces, no, se volteó la cosa. Deberíamos de regresar. No es que que los quieran tener ahí adentro guardados ni nada, pero sí que les enseñen el respeto. Y eso se ha perdido. Y si uno les llama la atención, aparece el papá. ¿Pero por qué? Pues ya les explico. Porque y también hay papás que llevan a sus hijos para que aprendan disciplina. Tengo uno que dice, no, si por eso lo traigo. Le digo, es que es tremendo, pero ha mejorado, mire, me lo traigo. Dice, por eso lo traigo aquí, maestra, no le hace que no aprenda a bailar. Pero sí le sirve mucho, ¿eh? Y de mis alumnas y alumnos, pero sobre todo unas de ellas, les han dado empleo cuando ven que hicieron toda la carrera de ballet, aunque no tenga nada que ver a lo que las están contratando. Una de ellas es ingeniero químico y le dieron su trabajo cuando vieron. Y todo este tiempo duraste ahí porque saben que van a tener disciplina y que no se les van a ir Ok. al mes siguiente o 2 meses o así, Claro, sino ok. se aguantaron todo eso. Y sí, hay otra que en FIRA le dieron trabajo por todo eso. También. Sí, es como increíble, pero sí funciona y funciona muy Sí. bien.
Aparte de que pues les encanta, cuidan su cuerpo Sí. y son muy felices. El alma y el cuerpo, Sí, como dice una usted. de ellas se casó, se fue a vivir a Madrid, se casó con un español, y ahora está trabajando en una academia de pilates. Ya le dieron trabajo ahí y está muy feliz. Igual otro de mis alumnos que está en Cancún y tiene su academia de pilates también, que están basados en el ballet. Claro. O sea, no es tiempo perdido. Y yo siempre les digo que aparte de que vayan a tomar el ballet, estudien otra cosa aparte, como, como plan B, ¿no? Porque sí, si no la hacen en la carrera de ballet o de danza, tienen Otra otra alternativa. de dónde se van a mantener, ¿no? Claro. Ahorita el Centro Pro Ballet es de los más reconocidos en la región y me atrevo a decir que no solo en Michoacán, sino en el país, pero yo creo que allá en esos 1992 aproximadamente que nació, ¿cómo fue pues llegar a picar piedra, ¿no? Muy difícil. Sí, fue muy difícil porque, pues, sí me hicieron la guerra, ¿eh? La De verdad. plano. Sí, en ese tiempo llegó una maestra de México y, pues, todas las niñas, había una escuela aquí, una academia, la maestra ya se estaba retirando, es donde yo tengo mi academia. Y la maestra que llegó de México llegó como 1 año o 2 antes que yo y se llevó a todas las chicas de allí. Y pues era como si venía de México. Oh, y yo era aquí, De casa. purépecha, pues de casa no. Y entonces todas las niñas de sociedad se fueron para allá con ella. Y pues sí cooperaron para los espectaculares y demás. Y pues yo a picar piedra. Pero no importa, porque si hay competencia, lo hace a uno mejor, Claro. porque le echas más ganas y estudias más y le cuidas más, ¿no? Claro, tienes con qué Entonces, irte ahí midiendo. sí, y además, pues, cada quien en sus cosas, ¿no? Yo lo que quería era sacar gente que bailara y los que no, que conozcan y que aprecien el buen ballet. Claro, también Au- eso es importante, es hacer público. Hacer público, claro, para ballet y para las artes en general, porque es un arte muy completo. Tiene que ver con la música, tiene que ver con con las artes plásticas por la escenografía, el vestuario, La época de los las ballets, épocas, claro. toda la historia. Entonces, si se da con el alma, reditúa. Y eso es lo que yo quiero. Hay que llevarle cultura al pueblo, ¿no? Claro. Y eso es de lo que he tratado. Ahora ya he abierto ya con alumnas que han salido de mi escuela y que se están formando como maestras. Ahora yo puedo formarlas porque por la Imperial Society of Teachers of Dancing, yo puedo hacer maestras. Ok. Digo, ellas las certifican, pero yo las preparo. Tengo la posibilidad, el permiso de hacerlo. Y entonces unas de ellas que ya están casi listas para hacer su examen han abierto sus escuelas yo quiero que lleguen a todos los rincones de Michoacán. Tengo un alumno que se llama Celso Rufino, que está en Tancítaro. Y ya tenemos una escuela de ballet en Tancítaro donde nunca habían oído hablar de qué es eso. Y hay otra que está en Pátzcuaro y una en La Piedad. Ujú. Y entonces, y aparte yo he ido a otros lados, a Tijuana, a Veracruz, donde me han contratado como maestra de maestras. Ya. Y es que no es lo mismo ser muy buen bailarín o bailarina que ser buen maestro. No, es una carrera aparte. O sea, tienes que saber mucho como bailarina, pero la docencia es diferente, ¿no? Claro. Tienes que saber cómo enseñar, cómo guiar, y es otra cosa. No es nada más porque yo estudié ya ballet y ahora ya abro mi escuelita, eso ha pasado mucho.
y pues no, es un desastre. Sí, la pedagogía es otra cosa. Maestra, tenemos que ir a otra pausa, Muy pero bien. estamos aquí platicando con Leti Dávalos acerca de pues, su historia, su trayectoria y queremos que nos cuente también de los proyectos que tiene actualmente. Vamos a la pausa y volvemos. Recuerden que estamos en el Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Muchas gracias por continuar con nosotros en La Fogata. Estamos platicando con la maestra Leticia Dávalos Valenzuela y justo nos contaba de esto de ser maestro de ballet. Y algo que yo veo mucho en ustedes es que cuida mucho físicamente a las alumnas y los alumnos, ¿no? Para evitar lesiones, que a lo Claro. mejor antes era, tienes que entregarte todo. Yo he visto muchos bailarines con pues pies lastimados, muchos sí, muchas ampollas y Sí, demás. eso sí, pero yo sí los cuido mucho porque es para el resto de su vida. Entonces intento, sí que den lo más que se pueda, pero lo que puedan, no Claro. de más. Entonces, Sí, hay sí que les cuidarse exijo, mucho. pero con cuidado. Con cuidado. Sí, Y parte de esta formación, pues también es llegar a presentarse con el público. No tengo idea, no sé si usted lleve la cuenta, pero de cuántos ballets habrá montado en este tiempo que tiene el Centro Pro Ballet. pues de que menos durante 30 años, sí. Algunas veces 2 por año y algunas veces nada más 1. Pero más o menos es Por lo ahí. que por ahí va. Los montajes. Y ahorita va a tener uno en este diciembre del 2023 muy bonito, muy interesante. Platíquenos un poquito de él. Eso espero. Pues mira, después de la pandemia, que gracias a Dios nosotros sobrevivimos. Ya el que sobrevivió arrastrándose, ya la hizo. Ya. Y nosotros he tenido que volver a hacer la escuela, porque las que ya bailaban, pues ya se fueron y todo. Y yo he estado presentando el Cascanueces. Yo fui la primera en Michoacán que puso el Cascanueces y me propuse que cada año se haría, como en el resto del mundo. Pero ahora no tengo la cantidad de alumnas, no lleno y no quiero bajarle calidad. Entonces ahora inventé hacer otro cuento, que es el cuento de La niña de los fósforos. Okay. Es un cuento de Andersen, muy bonito, muy triste, pero pues que va a poner a la gente a pensar, ¿verdad? En que la Navidad no es nada más Regalos. sí, y eso, sino que también hay que pensar en los demás. Y más después de esta pandemia, como usted dice, Exacto. pues como personas nos tuvimos que reinventar, también como empresas, Como empresas. como artistas, ¿no? Sí. Estar encerrados también fue difícil. Sí, entonces ahora estamos en eso. Está un actor ayudando a la niña que va a representar a la niña de las cerillas, que es Copérnico Vega. Y entonces tengo también el guión, que es basado en el cuento de Andersen, el maestro Raúl González, que es un Ya estuvo aquí en La Fogata, por cierto. Sí, pues es un doctor muy... Claro. Sí, es papá de la niña que va a representar la niña de los fósforos. Tuve que escoger una niña que tuviera más o menos técnica y que se vea como niña, porque tengo otras más grandes que a lo mejor tienen más técnica, pero no dan el personaje. Claro. Entonces ahí estamos en el trabajo. ¿Y cómo le hago para hacer ese cuento donde puedan bailar todas mis alumnas si nada más es de una niña, ¿verdad? Entonces pues ya sabrás que empecé a pensar, bueno, la niña tiene hambre, entra a ver la fiesta de Navidad porque enciende un cerillo y empieza a alucinar. Y bailan los chocolates, bueno, los caramelos, bailan las confituras de Navidad, pues son los caramelos, son unas niñas que bailan, las confituras de Navidad son otras. Yo quería poner unas copas de champaña, pero les iba a costar
otro vestuario. Entonces dije, no, a ver cómo le hacemos. Sobre uno mismo ponemos otra Los cosa. demás. Entonces sí, es Pero ponche. sin pellón, maestra. No, sin pellón, ponche de granada de Navidad, la estrella de Navidad baila. O sea, metí el fuego, lo hacen unos muchachos, lo Ok. representan unos muchachos. La nevada son los copos de nieve, son un ballet como el del Cascanueces. Ok. Entonces ahí metí y entonces pudieron bailar todas. Y después, pues ya el ángel, la abuelita, los niños, la niña, y entonces vayan porque quiero que llore todo, quiero que llore todo el teatro, pero la segunda parte es comedia musical. Ok. Y entonces, pues las canciones de Navidad. Y ahí las niñas, bueno, nada de pellón, van a parecer como de Las Vegas. Ok. Así Se van a que lucir. se van a lucir y bailan muy bonito. Es muy alegre. Todo lo que lloraron, Lo vamos a espero que resarcir. sí, para que haya ese contraste de lo que es la Navidad. Que pensamos en la gente que le hace falta todo como a los de Acapulco, Claro. ¿verdad? Y que ahorita... Y la alegría de la Navidad, que hay también, eso cuenta mucho. Entonces yo quiero que terminen muy felices con esa alegría de Navidad. Espero que funcione. Va a Porque ser en este es el nuevo. Teatro Morelos. En el Teatro Que es un teatro también muy Morelos. importante y un escenario pues muy interesante y que la gente puede disfrutar mucho. Sí, claro. Nada más una función porque pues no nos alcanza para pagar más días, Sí, más días. claro. Pero yo creo con eso Pues, vamos a poder salir adelante después de toda esta pandemia, esta revolución. Lo hacíamos siempre en el Teatro Campo, pero pues ahora no lo rentan los sábados ni los domingos ya y está lleno. ya está lleno. Pero afortunadamente, y como ya llegué tarde a rentarlo, pues va a ser en martes. Va a ser en Pero martes. es una función a las 7 de la noche. Ya van a estar de vacaciones porque es el 19 de diciembre. Entonces yo espero que vengan. Pues la gente de los que están trabajando, ya es tiempo es tiempo de los brindis y de todo. Vengan a brindar con nosotros, a ver las niñas tan preciosas y a ver esta alegría también de Navidad, espero. Y todo esto que nos decía, ¿no? Que el ballet conjunta pues música, conjunta cosas visuales, Claro. los vestuarios. Es muy interesante ver los ballets y conocer, por ejemplo, en esta ocasión el cuento de John Christian Andersen y luego esta gran fiesta. Yo estoy segura que sí podemos llenar el teatro. Ay, Morelos. Dios lo oiga. Porque además, pues es una trayectoria ya probada y comprobada la de la maestra Leti Dávalos, así que esperamos un gran espectáculo. Sí, realmente los precios están muy... De una vez. Bueno, toda la parte de abajo, la luneta, son 250 pesos y la parte de arriba 200. O sea, Muy accesible, sí. y van a escuchar porque también hay unas niñas, unas cantantes, Ok. entre cada baile de la segunda parte de toda esa comedia musical. Y yo creo que dijo doña Silvia Pinal, si se llena la luneta, podemos pagar a todo el staff y el teatro. Que eso es bien importante. Es muy importante, no hace uno dinero en eso, ¿eh? Y sobre todo en las escuelas, no. Pero sí les da la oportunidad a las alumnas de presentarse en escena desde las más chiquititas. Y eso es de verdad importante porque si se pudieron enfrentar a todo ese público, cuando vayan a hacer una entrevista de trabajo, ya van a tener más seguridad y se van a enfrentar a una persona. Eso de verdad que les va dando seguridad. Cada vez que salen a escena, pues es igual que todos
los artistas, Claro, ¿no? y reconocer pues el talento y el trabajo que se hace también en Michoacán, porque a veces nos esperamos a que vengan como usted de la Ciudad de México Ay, sí, o ya de sé. Cuba o de otro lado, y ahí sí pagamos cualquier cantidad, ¿no? Y a veces no Sí. apreciamos lo que tenemos aquí y que luego no vamos a poder pagar porque seguramente van a salir muchos talentos de esta Ay, yo presentación. espero que sí, espero que sí. Yo estoy en la Sociedad Mexicana de Maestros de Danza, fui 6 años presidenta a nivel nacional y ahora soy vocal representante de Michoacán en especial. Es la sociedad que hace cada 2 años el concurso de ballet más importante de la República. De ahí salió Isaac Eleazar Hernández y Elisa Carrillo, entre otros. Hay ya muchos bailando en Europa y en todo. Y entonces, como yo les digo, pues aquí no me conocen, pero allá sí. Y ya lo mencionaba usted, esto del gremio de las artes a veces es muy competitivo, pero también pues muy mal pagado, no hay seguridad Para social, nada. no hay un estándar de, digamos, de salarios, ¿no? Ahorita se Nada. está haciendo con el fútbol, pero creo que en las artes ahí se han quedado un poco olvidadas. Seguimos allí atoradas. Por eso dicen, ¿y tú cuándo te vas a retirar? Pues cuando me saquen, mira. Porque si no, ¿de qué vivo? Claro, Sí, claro. sí, no tenemos nada de retiro, no tenemos nada, pero somos muy felices. Vivimos así, con el alma llena. Yo quisiera como de repente jalarle las orejas a mis alumnas, porque ahora no vino fulanita al ensayo, y ahora no vino, ¿y cómo quieren que salga parejito si no vienen? Pero creo que es parte del, del ser maestra, del aprendizaje y de la paciencia que tiene uno que tener, ¿sí? Esto es con paciencia y amor. Claro. Y sí tiene que ser durito. Yo no soy de las que ya gritan mucho, pero sí. Pero con una mirada. Sí, pues es que un día una niñita, ay, es que las niñitas son un encanto, me dijo, le dije, ¿pero por qué? A ver, ¿por qué vas a llorar? Es que me ve con sus ojos de serpiente. Nunca me habían dicho. Entonces me imaginé la serpiente del libro de la selva, ¿no? Dije, ay, pobrecita. A ver, échame va. No, nunca me... Pero sí, pues tiene uno que tener mucho tacto y sobre todo con las chiquitas. Las grandes que se aguanten. Y los muchachos peor. ¿Sí? Hablando de muchachos, ¿tiene alumnos hombres o no ha cambiado esta situación de pues los estigmas, ¿no? Es muy difícil, pero sí tengo, siempre hasta eso que sí he tenido, ahorita tengo 2 niños y 3 varones ya más grandes. Yo creo que ayuda mucho que mi marido, segundo marido, que ya tengo 30 años con él, 32, es varón. Y entonces eso ayuda mucho. Sí, yo respeto muchísimo las preferencias sexuales de cada quien. Ahí tienen que verse como príncipes y princesas. Ya saliendo, si ellos quieren ser princesas, pero allá afuera. Porque ahí tienen que bailar como Claro. príncipes, ¿no? Como varones, con unas niñas que también tienen que verse como princesas. Entonces, y no todos los que estudian ballet tienen que ser homosexuales. No, sí, mi marido no es. Entonces no pasa nada. Sí, Es todo. claro, continúa a veces este estigma, sin embargo, pues hay muchos casos que no tienen que ver una cosa con la otra. No, yo te digo, y tengo amistades muy lindas y yo respeto muchísimo. Me respetan a mí igual. Maestra, tenemos que ir a otra pausa, Perfecto. pero seguimos aquí en La Fogata platicando con Leticia Dávalos. Volvemos.
Gracias por continuar en esta fogata. Y yo le quiero preguntar así, si tuviera todo el presupuesto, todos los bailarines y bailarinas disponibles, ¿qué ballet le gustaría montar? Que no haya montado hasta el momento. Pues, si tuviera eso, tendríamos, aunque sea un ballet de cámara aquí en Michoacán, a donde las niñas y niños talentosos no se tengan que ir del ballet o de la ciudad. Y entonces montaría, número 1, el Lago de los Cisnes, que ese es así como que el más clásico de los clásicos y no me he atrevido a tocarlo porque ese sí la gente lo ha visto mucho. Y entonces sí me van a cachar donde no. Pero sobre todo eso, que se necesita mucha gente, ¿no? Para montarlo. Y un ballet completo como Giselle, que me encanta, pero sí se necesita mucho presupuesto. En primer lugar, la escenografía y luego la cantidad de bailarines. He presentado fragmentos para que la gente los vaya conociendo, pero he tenido algunas experiencias. Te voy a contar una del segundo acto de Giselle, que me encanta, es cuando las Willis salen de sus tumbas y Giselle es bienvenida al mundo de las, pues de las ánimas, ¿no? Ujú. Que la enterraron en el bosque porque no murió en Tierra Santa, o sea, se suicidó o se murió de amor. Y yo lo presenté y mi papá, el día que era la primera función, mi papá estaba agonizando. Y entonces yo estaba con él en el hospital y le dije, me tengo que ir porque tengo una función. Y entonces me fui y saliendo le dije a mi marido, pero vámonos al hospital. Y llegué y le cogí su mano, le dije, papá, ya estaban todos mis hermanos y la madrastra de Blancanieves y todo el mundo allí. Y entonces le di la mano, papá, ya estoy aquí. Qué bueno que estás tú todavía. Y entonces empecé a ver el monitor, que empecé a estar, y se murió. Y al día siguiente tenía otra función de lo mismo. Entonces tuve que ir y regresé. Pues fue muy difícil porque era cuando te entregan las cenizas y todas esas cosas, pero regresé al escenario, se llevó a cabo y todo, y fue muy más difícil porque era sobre una muerte ahí, y la tumba, y bueno, fue muy difícil. Entonces lo presenté esa vez. Pasó tiempo y lo volví a presentar, ya medio curada del alma, ¿verdad? Que eso no se cura nunca. Y entonces ya estaba todo listo y unos días, poquitos antes, mi hermano tuvo un accidente, él se mató en la carrera panamericana. Y entonces tuve que presentar ese otra vez. Y pues con el alma en cachitos. Sí, le dediqué el espectáculo. Y los técnicos del Teatro Campo me dijeron, maestra, no lo vuelvo a presentar. Ya está visto que no. A usted no. Y me encanta. Pero Giselle ya no, entonces. Pues sí, pues fue, y de veras es de mis favoritos. Pero pues sí, así como que le tengo ya respetillo. Claro. Porque dicen, pues somos muy supersticiosos, ¿no? Todos los artistas dicen. Sí. Entonces ellos me dijeron, maestra. Ya no. Aquí ya no la recibimos con Giselle. No. Y luego otro de las cosas que me han pasado aquí íbamos a presentar la primera vez casi todo Copelia. Había traído bailarines de la Ciudad de México casi al principio del Centro Pro Ballet. Y venían los cubanos y teníamos ya todo listo. Iba a ser con la orquesta, ya medio habíamos ensayado, traje los primeros bailarines y todo. Y entonces empezamos el ensayo general y de repente estaban y
Los músicos. Y yo, ¿qué está pasando? Y entonces nos dijeron, maestra, vamos a tomar el teatro. Y si no se salen ahorita, aquí se queda con todas sus niñas. Yo, así casi me da el infarto. Yo, ¿cómo? O sea, me había costado traer a los bailarines, el hospedaje, todo no, era como increíble. Y tomaron el teatro para sacar a Juárez Lincoln, el director. Y ya no se presentó. Pues no. Ofelia. No, o sea, fue horrible. ¿Dónde? Sí, claro. Porque me costó un dineral. Bueno, pero todos esos ires y venires de las artes y de lo bonito que es en vivo, ¿no? Tener Claro. todas esas experiencias, porque ahorita ya nos estamos acostumbrando mucho a la virtualidad, pero estar en el teatro, estar con la música en vivo, con los bailarines, las bailarinas en vivo, en las actuaciones, es otra cosa. Ahora se usa mucho las proyecciones en lugar de la escenografía. Para los clásicos a mí me sigue gustando con escenografía. Sí. Y algunas proyecciones para otras cosas se ven muy bien, pero que no se muevan. Porque entonces estás viendo las mariposas que están volando y las que están bailando. Claro. O sea, si es una proyección de un bosque ahí, está bien, pero que no haya, Que no compitan. que no compitan, Ujú. porque entonces todo el trabajo de los bailarines se pierde de que menos la mitad. Y pues no se trata de eso, ¿no? Maestro, yo quiero agradecerle muchísimo que nos haya acompañado en esta fogata. Ya está por acabarse, pero quiero también que nos regale unas palabras pues, para los morelianos, para los mexicanos, para todas esas personas que van a ver esta entrevista, que van a escucharla. ¿Y qué ha sido para usted esto de vivir la danza, ¿no? Porque como nos lo dice, no necesitas ser bailarín para disfrutarla, para conocerla, para alimentarte de ella. Regálenos unas palabras. Pues claro, mira, de la danza clásica es como la base de toda la buena danza. Es lo que hace profesional a la danza folclórica, contemporánea, de toda la danza clásica. Y de allí nos expresamos más y nos entienden más. Es lo que pasó con el folclórico de Amalia Hernández, ¿no? Claro. Que se entendió más en todo el mundo. Y yo quisiera que muchos niños vinieran al ballet, pero precisamente a nutrir sus almas, a cuidar sus cuerpos y a conocer la disciplina, porque es lo que de verdad nos hace mucha falta ahora. Y ojalá podamos llevar el ballet a muchos rincones de nuestro estado y de nuestro país. Que ojalá las artes nos vuelvan a dar presupuesto, nos vuelvan a apoyar, porque se ha perdido mucho, no hay apoyo en las artes. En la música, en la poesía, en la danza. Es lo que hace como más humanos a los humanos. Claro. Pues así es, nos quedamos con estas palabras, con este llamado de apoyo a las artes porque nos alimentan en alma. Y yo quiero agradecerle por compartirnos su felicidad, Ay, gracias. por compartirnos Sí, todos soy muy sus feliz. conocimientos. Y muchas gracias, un privilegio haberla tenido con nosotros. Gracias a ustedes y gracias a los que tuvieron la paciencia de escucharme. Gracias a usted también por habernos acompañado. Lo esperamos la próxima en esta fogata del Sistema Michoacano de Radio y Televisión. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó